Both phaio thango khwlainai rokni kwpalo mungsa hamkrai kali swijakya Bisi brom abo haikeno khwlaiwi mai phalwi tonglaijao borok a thaio tabok phano sedrok swnamjakya je thaio achugwi borokni hukni mai phalwi mano Hathaikotor ni lahar ganao abo haino mangpili nukjakha tanya chứ thaio cái musim tasara mai thaio mai thaio cái musim tanya chứ thama ta hona ro tasara mangja musim ma ko hone du ke thang ko ta tai ko ye ma tai ya musim ai nukjakha sadi Both phaio thango khwlainai rokni kwpalo mungsa hamkrai kali swijakya Bisi brom abo haikeno khwlaiwi mai phalwi tonglaijao borok kaisa noksi 40 ni simi 50 taka khwlaiwi phalo borokni nok ni simi belaino hakchalo thangoi o noksino tanoi nahoro borok belaino kosto khwlaiwi no noksino tanoi tubu borok Falgung Chaitra talo khwlainai rokni nukhungo kasawi phaio bialni boyar nukhungo chawi tonani bagai belaino kosto nukjago o kaini talo borok hakchalni noksino tanoi amsaini lukurokni thanebo phalo nokse phalai ajumini rangbaino nukhung chalogoi tonglaijao borok 2004 Bisio Mungya Kami block ni 18 murani 42 mile amsayo kaisa market set sanamai rina bagai kokrikha thangrang khafarni ojamaro fiaba borokni manthai thangrang khafarlo relia fiaba tabok kisa ke tiprasa dofani chati chenggai phairuk bodbeng ni thangrang khafar ya tabok joto bakhak tuino yak bai yak romoi hamkrai ni samang petang anggai tongo berida put kokhora